Sathi khan, moi laga kotha toh bhal pa hunibi de, kam ahibo. Moi toh manu khan nisna hi, kai, family members, eneka moi nokoi. Etu eneka kuribi, eneka kuribi, moi eneka nokoi. Ki ase, moi etu koi. Hoi na nohoi? Bisi bhag copycat use kuribole kam nai toh, na? Bisi bhag edit kuribole kam hi nai. Ki kotha ase, etu kobo lage na. Moi toh etu ko. Etu pa moi la kotha toh hodai bhal pa hunibi de. Bisi bhag etu mota khan karne loi kena aha laga kotha ase. Mota khan bhal pa hunibi, aro najanile jana khabi, nabujile bujia khabi de. Kun kun pra na respect lobole mon jai, respect lobole mon hoise koile toh na, apuni na puila kotha nokobo lage. Etu chup chap bon kuribi, kotha nokobi. Ki important ase, etu hi kobi. Ki la function te khara kuri kena kotha kobole ase, etu hi kobi. Kotha hi nokobi, apuni silent thaki jabi. Automatically apuni ke respect ene pai jabo. Aro na, kapra tu hodai eneka white lagabi. Aro pen tu apuni likha pura nathaka thaka tu jani saribi etu. Pen tu eneka lagabi. Aro white T-shirt lagabi. Kam kura time te tu ki ki hoile bi ene lagabi na, nichu kurse ase. Para tak white T-shirt lagabi. Aro chuli tu na, etu tu lamba ase, khata katibi. Khata katibi. Chuli tu khata katibi. Aro shoe tu na, kala lobi, black. Tate polish bhal pa maribi. Aro long pant tu istri maribi. Aro kotha hi nokobi. Automatically apuni thukia hoile bi na respect kuribo. Aro moi nisna kotha bishi koi thakile na manu para respect nokuribo. Hoile bi moi kintu respect nalage. Sob ke eneka thakibole mon jai. Moi kintu respect nalage de. Moi ke respect nokuribi. Moi toh sob ke khushi, sob logot mili kena thakibo etu ase. Hoile kun kun respect lobole mon ase, puila kotha toh bon kuribi de, jetia respect pabo.